Kali nyoe Mualem lôn lakée tulông bak droeneuh Mualem. Untuk JKA neutulông peutheun lagée biasa. Karena Mualem, JKA nyoe merupakan satu-satunya nikmat damai yang dapat dirasakan manfaatnya oleh seluruh rakyat Aceh, hana keucuali gasien ngon kaya. Karena nyan Mualem, neutulông mita cara deungon segala cara, deungon segala daya upaya nyang JKA nyoe teutap neupeutheun lagée nyang kana. Ha? Pokok jih Mualem, neupet mata neukab igoe. Meunyoe untuk tapeuanco, cukôp bagaih geuh. Meunyoe untuk tapeugét, cukôp that payah, hai Teungku hai. Bak Mualem neupeugah. Mualem buet droe geuh. JKA nyan kon meuneuen. Ngon darah aneuëk bansa, roh jih, roh darah aneuëk bansa, lahé lah JKA. Dalam peurjanjian butir-butir MoU Helsinki. Uroe nyoe, bak ka geuduek droe geuh Mualem keu Gubunur Aceh, cukôp bagaih watée geupeugadôh JKA nyan. Nyan Bapak Mualem, lôn peusan bak droeneuh. Droeneuh adalah sebagai peumimpin nanggroe Aceh nyang nomor satu di Aceh, neutulông peutheun, neugleng beukong aki, hai Pak Mualem hai, bék neuhapus JKA nyan. Walaupun neuhapus JKA nyan untuk nyang kaya mantong. Seubeutôi jih JKA nyan di Aceh lahé dari peujuangan Aceh, hana meumandang gasien kaya, rata sama mandum. JKA nyan ata aneuëk bansa, kon ata ureuëng gasien dan kon ata ureuëng kaya. Kon ata ureuëng gasien mantong dan kon ata ureuëng kaya mantong. Mandum-mandum teunama nan ureuëng Aceh, mandum meurumpok jatah JKA. Seubeutôi jih, sabab JKA nyan lahé dari peujuangan, lahé ngon darah aneuëk bansa watée geumuprang watée. Jadi uroe nyoe, na isu-isu Mualem ineuk batasi atau ineuk hapus JKA nyang seubagian, dari tingkat desil 6 ataupun desil 8 sampai keu 10, nyan dihapus JKA. Seubeutôi jih nyan saboh semena-mena nyang tidak bertanggung jawab, dikarenakan lahé JKA nyan deungon peujuangan ureuëng Aceh, kon peujuangan sidroe ureuëng, deungon peujuangan ureuëng ramé-ramé. Maka lôn harab keupada Bapak Gubunur Aceh Mualem, neupeujuang beutôi-beutôi JKA. Peujuang beutôi-beutôi. Bahkan bék JKA mantong, mandum-mandum peue-peue nyang na dalam butir-butir MoU nyan beu-ék neupeususoe, beu-ék neukawai. Bék sampai éh nan mantong. Hana peuguna muprang aneuëk bansa. Beuna keureubeuen meuribée aneuëk bansa watée nyan. Nyang memang hana tem pakoe. Nyoe droeneuh keuseumpatan ka neuék ateueh Gubunur Aceh. Nyan keuseumpatan bagi droeneuh dan keuseumpatan bagi rakyat Aceh. Nyang memang han ék neupeugét dalam jangka 5 thon nyan, ukeue hana phon harab lé, hana lé peucaya aneuëk bansa keupada droeneuh. Nyan beuneupatéh. Lam jangka 5 thon nyan, han ék neupeuleusai neu 100%, 70%, insya Allah nyan ka beusyukur that. Maka lôn harab keupada peujabat-peujabat nyang meunyangkot deungon peujabat Aceh, neutulông peue nyang meuuntungkan, peue-peue nyang beumanfaat untuk rakyat Aceh, nyan neutulông peutheun, neutulông peujuangkan. Ya, bék sampai na kericuhan, bék sampai keributan lagi di Aceh. Kan, kamoe hana peureulée sit ribut di Aceh. Hana peureulée karu di Aceh. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh peugét lagée nyang seumena-mena, hana lé manfaat untuk rakyat Aceh, untuk neugibloh ateueh ulée ureuëng Aceh, nyoe ureuëng Aceh nyoe insya Allah akan peudah lom, akan karu, akan keributan lagi. Watée aneuëk-aneuëk muda ureuëng Aceh watée geupeugét keributan lagi, watée ka mupake, watée ka gabuk, neupeugah lé enteuk ureuëng Aceh nyoe ka teroris, neupeugah lé peuberontak. Padahai ureuëng droeneuh hana gét neupeugét, hana gét neuatô. Neuatô lagée lam ulée droeneuh, kon lagée ulée ureuëng ramé. Tapi uroe nyoe teukeudi neuatô lagée ulée ureuëng ramé, insya Allah nanggroe tanyoe makmu. Tapi nyoe neuatô lagée ulée droeneuh mantong, akan basi. Kiban lagée heuet droe, kiban lagée nafsu droeneuh. Ha, nyan akan berhasil. Maka lôn harap kepada Gubernur Aceh, peujuang JKA lé pertama. Hal nyan, puta-puta lom nyan nyang na meunyangkot deungon lam butir-butir MoU nyan perlu diperjuangkan. Ha, puta na meunyangkot dalam butir-butir MoU nyang laén nyan diperjuangkan. Janji-janji dalam buku MoU. Ha, meunan lah. Sayang that aneuk bansa. Bèk sampai Jakarta digeubloh bak ulèe, digeubloh lé ureueng droeneuh bak takue teuka-teuka ka maté. Ha, bah. Teukeudi uroe nyoe ka digeubloh lé Jakarta bak ulèe. Digeubloh, bèk droeneuh bèk digeubloh, adak jeuet neubantu. Ha, rakyat Aceh. Neubantu rakyat Aceh, wahai gubernur. Ha, bah. Bèk uroe nyoe droeneuh ka lambang Pancasila ya teuh ulèe, lambang Garuda, ka tamong jijak awaknyan. Kiban lagèe peurintah awaknyan. Ha, neupiké cit nyang ka lheueh meukorbankan rakyat Aceh uroe jih. Neupiké cit. Ha, ban. Bèk uroe nyoe ka aju meuli awaknyan, na meuli aju. Puta nyang peurintah awaknyan tageubloh aju rakyat Aceh. Bèk lagèe nyan tanyoe bansa. Bèk meuhi that pengkhianat tanyoe. Ya, memang hana galak jeuet pengkhianat, bèk tem nyang buet-buet nyang agak. Nyang keu nyan lôn peusan keupada pemimpin-pemimpin di Aceh, khusus Gubernur Aceh, Mustaqim Manaf, ataupun nyang laén-laén nyang meunyangkot dalam pemerintahan, neuperjuangkan nyang untông keupada rakyat Aceh. Nyang meuuntông keupada rakyat Aceh, neutulông peujuangkan. Nyan keuseumpatan, 5 thôn. Nyan memang 5 thôn hana ék neupiké nyan hana lé keupeurcayaan, keupeurcayaan ureueng Aceh ka gadôh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.